Бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыр холистическай медицина бырааһа, уролог, эндокринолог, андролог идэлээх Николай Николаевич Григорьев Маганскай. Николай Николаевич, бүгүн бу эн хыпырдык хабыс-саҥа уораҕайгар кэлэн ыалдьыттыы олоробут хаҥа клиникаҕа. Оннуттан бу хаамай бастак хара маҥнайгыттан болҕойон, интириэһиргээн, соһуйан, үөрэн көрбүтүм бу клиника аата буолар. Дьиэ кэргэн доруобуйатын уонна дьолун клиниката диэн. Инньэ диэн ааттаабыппыт. Нуучалыы эттэххэ клиника семейного здоровья и счастья диэн. Тоҕо инньэ диэн аакка тиийдибит диэн. Бу биһи клиникабыт үлэлиир политикатыттан үөскээн тахсыбыт аат буолар. Биһиги клиникабыт, биһиги клиникабыт быраастарын үлэтэ барыта доруобуйаны киһи организмын биир кэлимсэ гынан көрөөһүн. Холобура, киһи доруобуйата биир кэлимсэ буоллаҕына, ханнык эмэ ол доруобуйаҕа уларыйыы тахсан алдьаныы, ханнык эмэ туох ыарыы үөскээтэҕинэ, уопсайынан ыарыы үөскээбит киһитигэр дьол диэн суох буолар. Ыарыһах киһи дьоло суох. Онтон холобура туохха дьиэ кэргэҥҥэ ким эмэ ыалдьар буоллаҕына, ол дьиэ кэргэн барыта олоҕо айгырыыр, алдьанар эмиэ дьол суох буолан тахсар. Ол иһин биһиги тугунан түмсэн, быраастарбытынаан түмсэн, кэпсэтэн баран инньэ диэн ааттанар туохха кэлбиппит. Дьол уонна чөл буолааһын, доруобай буолааһын клиниката диэн. Онтон медицина барыта сыала, хоруга онно буолуохтаах буолла. Киһи доруобай буоларыгар, доруобай киһи дьоллоох буолар диэн. Дьол диэн сүрүн чувство. Биһиги холобура мин эндокринолог быраас быһыытынан ханыырбынан оннук, туох санан быраас да киһи да буоларын быһыытынан ханыырым оннук. Дьол диэн сүрүн чувство. Бу орто туруу бараан аан ийэ дойдуга таҥара киһини дьоллоох буолун диэн үөскэтэр. Оннук быта. Оннук бөҕө Ким буоллаҕа дии. даҕаны ханнык да айыыһыт бу киһи хору муҥу көрдүн диэн төрөппөт. Дьоллоох буолун диэн төрөппөт. Бу биһиги баар олохпутугар баар хамсаныыларбыт, ол үөрэнээһиммит, үлэлээһиммит, ыал буолааһыммыт, оҕо төрөтөөһүммүт, туох эмэ сыалы-соругу ситиһээһиммит барыта ол бүтэһик бүтэһик туга нуучалыы эттэххэ ощущение счастья дьол дьоллоох чувствоны хайааһыны ону билээри көрөөрү дьол эрэ иһин киһи хайыыр диэн оттон таҥара оннук айбыт диэн саныыбын онтон дьоллоох буолааһын диэн ити эндокриннай органнар уопсайынан организм барыта тэҥҥэ баланска үлэлиир буоллаҕына биирдэ үөскүүр чувство. Эндокринология өттүттэн, гормональнай эргиэн өттүттэн көрдөххө, дьол диэн икки сүрүн гормон нейромедиатор буолан тахсар. Ол дофамин диэн уонна серотонин диэн. Ону этэллэр, гормоны счастья дииллэр. Ону маннык диэн үчүгэйдик быһааран биэрдэххэ, именно кинилэр тус кинилэр бу туохтар гормоны счастья диэн дьол гормоннара диэн буолбатах. Холобура, дофамин диэн нуучалыы эттэххэ гормон предвкушения счастья. Бу дьоллоох чувство буоларыгар кэтэһии. Кэтэһии. Мотивацияланааһын онно. Онно онно бара сатааһын туохтааһын. Холобура, оҕолорго дофамин аһар элбэх. Ол иһин оҕолор ити бу соторутаата хаҥа дьыл ааста. Хаҥа дьыл бырааһынньыга. Бу оҕо сылдьан бэйэҕит туоххутун өйдөөн ханаан көрүҥүтүй били хаҥа дьылы кэтэһэн диэн сүрдээх уу буһутары кэлэр бачча күн хаалла, оччо күн хаалла, бачча күн хаалла диэн ааҕааһын. Ити дофаминнар элбэх. Ол иһин дофамин гормон предвкушения, нейромедиатор предвкушения счастья. Ол иһин ону хайааһын. Онтон серотонин диэн. Серотонин диэн гормон и нейромедиатор отсутствия несчастья. Туох да киниэхэ куһаҕан дьайааһын суох буоллаҕына, киһиэхэ оннук дьайааһын суох буоллаҕына ол гормон холобура дофамин уонна серотонин диэн бэйэ-бэйэтин хитэрсэн биэрэннэр дьол чувствотын үөскэтэн таһаараллар. Ол дьол чувствота үөскүүрүгэр Баар гормональнай уонна микроэлементнай усанан доруобуйа барыта тэҥҥэ баланска үлэлиир буолуохтаах. Ханнык эмэ ыһыллыы баар буоллаҕына, бу туохтар үөскээһиннэрэ алдьанан хааллаҕына, киһиэхэ дьэ бу ну, ощущение несчастья, вот хүрүн били таҥара хүрүн айбыт туга хайаммах буолла. Бу киһи дьоллоох буолан төрө. Тугунан эрэ бэйэтиттэн били бэйэтигэр ханнык эрэ туох тиийбэтин толкуйдуур Тугу эрэ биттэнэр, битэ куһаҕанар, куһаҕананаар ыраланан кынан ди. Куттана сылдьааһын, бэйэни хэнэнээһин, бэйэни кыратытан көрдөрөөһүн, бэйэни личноһын бэйэтигэр. Туох сана ити барыта психологическай эрэ өттүнэн ылбакка, гормональнай өттүнэн ыллахха эмиэ онтуката оннук буолан тахсар. Ол иһин ити билигин эндокринология науката үрдээҕин диэн уларыйа хайда турар. Ити өттүгэр улахан уларыйыылар тахсаллар. Ону биһиги бу медицинабыт стандартнай көрөөһүн буолан тахсан хаалла билигин официальный медицина. Киһини хас эмэ чааска төһө системанан, органнарынан араараннар эмтээһиннэрэ мин бу олоҕум тухары медицина үлэлээбит киһи көрөрбүнэн хайда эрэ сөбө суох быһыы Мин бу маннык олоҕум тухары үлэлээммин маннык туохха такой подход диэҥҥэ ити курдук холистический подход диэн онно тиийэн кэлэн олорор буоллаҕым дии ол иһин бу медицина бу клиника арыйарбытыгар ити аата холистическай медицина клиниката диэн ону тутатына ыйытыы үөскээн тахсар холистическай подход диэн тугуй Тугуй бу холобур холисти истибэтэх тылбыт үгүс киһи оттон биһи истибэтэх тылбыт чэ иһин арый тарҕаммыт ити доказательная медицина диэн баар интегративная диэн элбэхтик иһиллэр превентивная диэн отто бу инстаграмы тоҕо ыһан кэбистилэр дибит да итинник онто бу холис ону эн бэйэҕин эмиэ бу холистическай медицина доктора диигин ди бу тугуй арый киэҥник уонна туох ханнык ханааттан оттон чопчу бу манан барар эбиппин диэн эн бэйэҥ анаммыт идэлээх быраас буоллааҕыҥ дии уролог андролог ити кэнниттэн дириҥэттиҥ Медицина хара маҥнайгы били хайдыыта билиҥҥи холобура европейскай медицина сүрүн туохтара хайдааһына каноны диэнэ туохха Грецияҕа хааланнаай греческой Греция быраастара урут-уруккуттан былыр түҥ былыргыттан хайыллар итинэн дьарыктанар туохтара. Ону холистический подход диэн, ол аата киһини, киһи организмын барытын биир кэлимсэ гынан көрөөһүн. Ол урут-уруккуттан былыр-былыргыттан баар медицина. Холобура, киһини эн хайдах да гынаҥҥын органнарга араараҥҥын эмтиэһин хатаммат. Холизм диэн, холистический диэн, холис диэн били туохтан греческой тылтан нуучалыыта нуучалыыта ылата всеселость диэн. Биир кэлимси. Араа-арааһына суох диэн. Онон холобура мин аан бастаан фельдшеринэн, оттон бырааһынан, мин миэхэ куруук вопрос ыйытык бэйэбэр үөскээччи. Холобура бу ыарыы үөскээтэ дии. Ол ыарыыны биһи холобура эмтээтибит. Эмтээһиммит диэн холобура эпэрээссийэлээтибит. Хэптэ. Бу киһини таблетка анаатыбыт. Туох эмэ холобура ыарыытын умаратар, кыччатар таблеткалары. Ол гынан баран мин тоҕо эрэ куруук мин эрэ буолбатах атын быраастар эмиэ. Бу ыарыы тоҕо үөскээн таҕыста диэн. Тоҕо биһи төрүөтүн эмтээбэппитий? Тоҕо биһиги буолан тахсыбыт туохтарын уже түмүгүн буоллаҕа түмүгүн эрэ хотаһатыыбытый диэн. Быһа отаһата. Түмүгүн хоттубут, онтон туга биричиинэтэ хаалан хааллаҕа. Онтукан хим биир хайыы турар бу. Онтон ону холистический онно ирдэбил диэн бу төрдүн төбөтүн булааһын. Ханнык микроэлемент, ханнык Организмҥа вещество, витамин, гормон туохтара кэһиллэн клеткаҕа туох уларыйыы барбытын биһи киһини эмтиэ суохтаахпыт, биһи клетканы эмтиэхтээхпит. Клетка диэн функциональная единица всего живого диэн нууччалыы эттэххэ. Бу холобура бу хороҕон нууччалыы иҥин этиэм, тоҕо диэтэххэ медицинаҕа тылбаастаммат, сахалыы тылбаастаммат терминнэр аһара элбэхтэр. Уонна өйдөбүлү уларыйан тахсыбатын курдук сахалыы тылбаастатахпытын. Ол функциональная единица всего живого диэн. То есть то атыннык эттэххэ киһи клеткалартан турар, миллиардынан миллиардынан клетка. Холобура, ол миллиардынан миллиардынан клеткаларга ханнык эрэ сүрүн эттик тиийбэт буоллаҕына, ол клеткалар эргиэннэрэ, клетка олоҕо төһөнү уларыйан тахсар буолла. Ол уларыйан тахсар буоллаҕына, ол клеткаларга уларыйыы тахсыбыта киһи тугар организмыгар ол ханнык эмэ органҥа оххуобара онтукаҥ ол орган уларыйбыта системаҕа уларыйтан таһаарар ол система уларыйбыта киһи тугар уопсайынан бүтүннүү туругар ол иһин ити холистический подход диэн киһини араарбакка оннук эмтээһин биир кэлимсэ курдук биир кэлимсэ курдук көрөн эмтээһини хайыыһатыыбыт эптэ Холобура диэххэ. Холобура. Һин биир холобурдаан көрдөххө эрэ киһи биирдэ бу көрөөччүлэр туохтар өйдүөхтэрэ. Билигин аһара элбэх дьахталларга баттахтара түһэр. Хэп. Тарааннахтарын аайы баттах боо хүүмэҕинэн түһэр. Хэп да. Ону Трихолог диэн быраастарга сылдьаллар, дерматолог диэн быраастарга сылдьаллар, бэйэлэрэ ол бу витаминнэри сатыыллар. Ити биир өттүнэн маннык толкуйдаан көрдөххө, тугун эрэ хитиһэ сатааһын. Тас көрүҥү симптомнарын симптомнарын хайыһатаан. Холобура, манна туохха киһи куйахатыгар укол туруоруохтара, хайыахтара, ханна эрэ анал шампуньнараныахтара. Хин биир түһэрин курдук түһэр. Кыратык тохтуу түһэҕэ окуонама түһэр. Биһиги бу холобура баттах түһүүтүгэр өссө аллара көрүөхтөөхпүт. Туохтан баттах түһэрий диэн. Холобура биир хаамай улахан тугунан төрүөтүнэн бу киһиэхэ анемия баар буолара буолан тахсар. Анемия диэн тугуй диэн. Холобура киһи хааныгар эритроциттар диэннэр бааллар. Ол эритроцит диэн киһи организмын сүрүн клетката. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр кислороду тутан ыланнар баар клеткаларга бар тириэрдэллэр. Холобура, бу киһиэхэ эритроцитын качествота, ахсаана мөлтөөбүт буоллаҕына, эритроцит иһигэр баар гемоглобин диэнэ мөлтөөбүт буоллаҕына, өссө гемоглобин иһигэр баар тимир диэн микроэлемент мөлтөөбүт буоллаҕына, кислород сатаан сыстыбат. 100% сыстыахтааҕын кини холобура 4,5 бырыһыан сыстар буоллаҕына, баар клеткаларыгар барытыгар кислороднай кислород тиийбэт буолаһын, гипоксия буолаһын. Холобура, гипоксия биир хаамай улахан көстүүтэ киһи баттаҕын түһөһүнэ. Ону холобура биһиги бу хылы-хыллаан бу баттаҕа түһэр дьахтары дьахталларга оннук элбэх бар. Ону ол өссө халгыы быһаарыа. Ол дьахтары аҥардас шампуньунан ол куйахатыгар укуол укуоллаан иҥин эрэ эмтиир тахпын онтугабыт туһата суох. Хүрүн туга биричиинэтэ атыҥҥа сытар бу. Холобура анемияҕа сытар. Ол анемиятын эмтииликпитинэ биһи баттаҕын үчүгэйдик күүһүрдүбэппит хайаабаппыт да. Аны ол анемия төрүөтэ анемия атын-атын баар организмҥа бартыгар оккуулаах төрүөттээх буолан тахсар. Тоҕо диэтэххэ киһи сүрүн гормональнай органнара бу манна бар щитовидная железа диэммит, надпочечники диэммит, хымыыттар гонады. Олор эндокриннай гормон үөскэтэн таһаарар органнар ити кислородка сүрүн ыныр улахан туохтаахтар, онто дьайыылаахтар, кислород тиийбэт. Ол холобура кислород тиийбэт буолла бу органнарбыт сүгүн үлэлээбэт буоллахтарына, киһи организмыгар эмиэ барытыгар эмиэ улахан уларыйыы тахсан кэлэр. Хэп атын симптомнар, атын туохтар аҥардас баттах эрэ түһээһинэ буолбатах. Ол иһин биһиги хайаан даҕаны тугун көрө сатыахтаахпыт. Тугун хүрүн төрүөтүн. Хүрүн төрүөттэринэн бу хака иһэригэр мин бу көрөрбүнэн ханнык туохтар бааллар диэн. Дьахталларга анемия элбэх бар. Тоҕо дьахталга анемия элбэҕи эр киһитээҕэр диэн. Ити эмиэ туохха сытар? Бастакытынан бу дьахтар дьахтар буолан төрөөбүтүн. Хөп. Тоҕо диэн. Дьахтарга репродуктивнай кэмигэр төрүүр-ууһуур хааһыгар ый аайы ыйдааҕыта кэлэн хааннырар. Хөп. Ый аайы ыйдааҕыта кэлэн хааннырар, онон ый аайы хаанын сүтэрэр. Туох буолааһын, ыархан буолааһын, оҕо оҕо үөскээһинэ. Ол эмиэ сүрдээҕин тугу ити микроэлементнай тугу уларытар тутулугу. Хэп Билиҥҥи аспыт мөлтөҕө. Билигин аһар элбэх углеводнай аһылыкка охтооһун барда. Хаха сүрүн бэйэтин били урут-уруккуттан төрүт аспытыттан тэйээһин барда. Хаха этин аһааһын аҕыйаата. Ити хантан эрэ ыраах дойдуттан кэлбит эти хайыл. Хаама сүрүн элбэх туох тимир диэн микроэлемент туохха бар. Экке бар буолар. Ону холобура эт аһылыгы аҕыйах тааһын, куруса түөр охтооһун иҥин усайынан бэйэбит төрүт аһылыкпыттан тэйэһэммит эмиэ итиннэ сүрүн ол иһин ити дьахталларга анемия диэн билигин аһар элбэх бар. Аһар элбэх, онтукабыт ити бу аһар элбэх ыарыылар төрүөттэрэ буолан тахсар. Ити дьахтар хатаан оҕоломмот буолааһына, туохтааһына иһин онтон улахан тутулуктаах. Мин итиннэ өссө итиннэ анемия туһунан уруһуйдаан көрдөрдөхпүнэ биһи көрөөччүлэрбит өссө үчүгэйдик өйдүөхтэрэ. Ол туох анемия диэн тугун Тугу эттим дьыбыт мин кислород эргиэнин туһунан. Ол кислород холобура хайдах организмҥа киирэн хааҥҥа сыстарый дьэ. Бу киһи тыыммытынан халгын муннугар киирэн туохтарга сылыйан, куолайынан баран, бронхаларынан тиийэн альвеолу легких диэҥҥэ тиийэр. Холобура альвеолу легких диэни маны уруһуйдуохха да. Дьэ онно халгын киирдэ. Ол халгын киирбитигэр, ол халгыммытыгар кислород бар буолла. Кислородпут химическай формулата О2 диэн. Дьэ бу туохха кислородпут туохха арахсан Бу хааҥҥа кинини кэтэһэ сылдьар железо диэҥҥэ сыстыһа түһэр. Феррум диэҥҥэ. Хэттэ. Онтон бу феррум диэммит железобыт гемоглобин иһигэр бар. Онтон гемоглобиммыт эритроцит иһигэр бар. Хэттэ. Онтон эритроциппыт эппитим курдук хаан тымырын иһигэр бар диэбит да. Дьэ курдук альвеолу халгын киирдэ, кислород арахсан тимиргэ сыһынна, тимирбит гемоглобин иһигэр, гемоглобиммыт эритроцит иһигэр сүрэх тэбэр, сүрэх тэптэҕинэ хаан сүүрээни үөскүүр. Бу эритроциттарбыт баар тымырдарынан түөрүтүнэн, түөрүтүнэн, түөрүтүнэн бараннар тиийэннэр дьэ хаамай бүтэһик тиийэр станциялара диэххэ дуу бу клеткаларга тиийэллэр. Клеткалар утуохтарын оскуолаҕа уруһуйдатааччыларбыт клеточная мембрана, ядро, ядрышко, митохондрии, органеллы диэннэр. Бу киһи миллиардна миллиардна маннык клеткалартан турар буоллаҕа дьабыттар. Холобура, тимирбит аҕыйах, кислородпут аҕыйах. Кислородпут аҕыйах, бу клеткаларбытыгар аҕыйах кислород тиийдэ. Кислородпут үчүгэйдик тиийбэтэ, клеткаларга эттиктэр эргиэннэрэ бүгүн барбат. Аны туох диэн бар? Холобура, хайдах гынан киһи бэйэтин миэхэ анемия баар дуһуохту диэн хаанынан хайаабакка туохтанан диагностикаланан көрүөҕүн сөбүй диэн. Пульсун көрүөҕүн. Пульс хеттон түөттэн иин үөһэ буолар буоллаҕына, бу киһиэхэ анемиялаах дьарын туоһута. Биир улахан туох. Тоҕотун быһаардахха маннык. Холобура, железо аҕыйах буоллаҕына, кислород аҕыйахтык сыстан бу туохтарбытыгар клеткаларга баар-баар миллиардынан клеткаларга кислород аҕыйахтык тиийэр буолла диэтибит да. Кислород аҕыйахтык тиийэр буоллаҕына, манна гипоксия диэн үөскээтэ клеткаларга. Ол гипоксия үөскээтэҕинэ окислительные процессы диэн аһара элбээн барда. Сөп Ол окислительный процесс үрдээтэҕинэ клетка гипоксия бардаҕына клетка хайаан даҕаны центральная нервная система сигнал ыытар. Туох тиийбэт диэн, кислород тиийбэт буолла диэн, сөп Ону центральная нервная система бу клеткаларыгар туох кислород эбэ хатан. Тугу гынар диэн сүрэххэ сигнал ыытар. Ол иһин сүрэх часто-часто тэбэр. Оччоҕуна бу туохпут бу эритроцит эргээһинэ түргэтээн биэрэр. Бу холобура железо диэммит автобус курдук буоллаҕа дьабыт. Онтон кислород диэммит онно пассажирдар. Бу автобуспут туохтарга клеткаларга ыла тиэрдиэхтээҕэр холобура автобуснай парка аҥаара алдьанан хаалбыт. Аҥаара хаалбыта онтукабыт отой төһөмө чаастатык чаастатык интенсивно сылдьыахтаах буолар. Ол иһин сүрэх тэбэтэ ити туохтан аһара түргэтий. Ол иһин ити курдук түргэн туохтар бааллар, диагностика методтара бааллар. Онон бу кислород эргиэнигэр туох сүрүн тутулуктаах тимир хайаан даҕаны аан бастакы туохтаах хэп тимирбитин үчүгэйдик тутаһарыттахпытына биһиги доруобай дьоннор буолабыт Бу сүрдээх туох буолан таххар эбит ол аата боростой баһа курдук этэллэр дии анемияны киһи бар анемиялаах анемиялаах буоллахтын онно эмиэ туохха долгуйдуун иин диэн ол аата бу элбэх ыарыы төрдө төбөтө буолан хаалыан сөп эбит дии уонна бу аҥардас бу көннөрү мин холобур куртаҕым ыарыйда ол иһин бу ыарыы буоллум эбэтэр туох эрэ там аймахтарбытыгар баар этэ эҥин диэн буолбакка быыкаайыктан олох атын иһиттэн эмиэ хааланыан сөп курдук буолан тахсар да стандартно онно толкуйдуохха наада сөп холобура барыта биһигини хамсаныыларбыт оҥорор дьайыыларбыт барыта логикалаах буолуохтаахтар сөп холобура логически толкуйдаан көрдөхпүтүнэ бу орто туруу бараан аан ийэ дойдуга сир шарыгар тоҕо олох баарый олох баарын сүрүн төрүөтэ диэн кислород бар Кислород бу соторутаата билбитим хахалыы тылбааһа абалык диэн эбит. Ол кислород бар. Кислорода суох олох суох. Биһиэхэ бу тулалыыр эйгэҕэ хака иһэригэр кислород элбэх. Биһиэхэ улахан оннук промышленнай туохтарбыт суохтар, биһиэхэ улахан оннук мегаполистар суохтар. Холобура бу Дьокуускайы ылан көрдөххө кислородпут элбэх. Ол гынан баран ол кислородпут бу тыынан киирбиппит тыҥабытыгар киирэн альвеолы легких диэҥэ тыҥа альвеоларыгар тиийэн ол кислород туохха хааҥҥа сыстар туга мөлтөөн хаалар кыаҕа. Хааҥҥа сыстыһар микроэлемент диэн тимир эрэ бар. Тимир сүрүн микроэлемент. Ол тимир тиийбэт буоллаҕына, хайдах да гынан эн төһөлөөх да кислородтаах сиргэ сырыт. Онтукаҥ хайабат. Онон били кислород тиийбэт буоллаҕына, олох суох. Олох алдьан, холобура атын планеталарга суох олох. Биһиэхэ сир шарыгар бар, то кислород бар. Онон ити кислороднай тутулугу организмы үчүгэйдик көрдөхпүтүнэ биһиги отой элбэх ыарыылары кыайан таһаарыахпытын сөп. Тоҕо диэтэххэ ыарыы төрүөтэ онно сытар. Үксүн кэриэтин. Туохпут ол иһин ити анемияны анемия диэн хастайаны үчүгэйдик диагностикалыыр. Уонна үчүгэйдик эмтиир туохтарга холобура үөрэннэххэ итини элбэх ыарыыны элбэх тугу кыайан тахсыахха Тугу Министерство здравоохранения доруобуйа Россия Федерациятын доруобуйа харыстабылын бирикээһэ бар. Ыраатты ол бирикээс. Анемия буолбут состояниены, анемияны бар бары специальностаах бары идэлээх быраастар бары диагностикалыыр уонна эмтиир эмтиэх тустаахтар диэн. Ол бирикээһи тоҕо биһи үчүгэйдик хайаспаппыт эптэ. Оттон били стандартнай аһара ирдэбилгэ бараммыт бары бэйэлэрин бэйэбит туохпутунан охтон хаалбыппыт. Холобура харах бырааһа харах бырааһа хараҕы эрэ көрөр, тирии бырааһа тириини эрэ көрөр, эндокринологтар дьиҥинэн итини түөрүтүн барытын холистический подход диэн. Оны киһини барытын холбуур бырааһынан мин көрөрбөр эндокринолог быраас. Тоҕо диэтэххэ баар биһиги туохтарбыт эргиэн клеткаларга эргиэн барара органнар системалар үлэлииллэрэ барыта ити гормон хамсааһынын гормон дьайыытын үлэтэ. Хэптэ. Гормон диэн греческий тылтан хормонес диэн ол аата двигаю, хамсатабын диэн. То есть гормон диэн ол аата хамсатар вещество. Бар биологическай хүүрээннэри, биологическай эргиэннэри барытын ити гормон эрэ хамсатар. Онон ити холистический подход диэҥҥэ бастакы тиийбит бу Россия үрдүнэн бастакы тиийбит туохтар ити эндокринолог быраастар. Бу биһиэхэ хаха эригэр ити аҕыйах. Ити хүүрээн хаҥа киирэн эрэр. Хэпте. Онто ити Россия хүрүн улахан куораттарыгар бу маннык туох хайысханан үлэлээбиттэрэ төһөм ыраатта. Хылай улахан клиникалар бааллар. Хылай улахан институттар үлэлииллэр, кафедралар үлэлииллэр. Холобура, мин үөрэнэр кафедрам Российский университет дружбы народов тахалыыта тылбааһа норуоттар доҕордоһууларын университета диэн буолар. Уруккута Патриса Лумумбу диэн этэ, билигин онтуката суохатты. Хибиэскэй кэмтэн баар университет. Ол эндокринология кафедратыгар үөрэнэр киһибин. Россия үрдүнэн кинилэр аан бастакы оннук тугу хайысханы тэнитэннэр хайааннар ити онтон тахсан кэлбит хайысхалар баарын энэппит. Ол доказательная медицина, интегративная медицина, анти-эйдж медицина, то есть противовозрастная терапия. Онтон туга диэн холбуур основа, базата ити туоха холистический подход диэн. Холобура, Хылай художестволар бааллар. Швеция диэн художествоҕа бу холобура биһиэхэ систем доруобуйа харыстабылын системата үлэтин хин киһи билэр дебит туох полис ОМС обязательное медицинское страхование ага ол ОМС полиһыгар үөскээннэр баран стандартная холобура хас биирдии ыарыыларынан стандарттар баалар онон эмтээһин бар диэн Швецияҕа онтон тэйбиттэр Швеция доруобуйа харыстабылын системата холистическай сыһыаҥҥа олоҕуран турар. Врач онно барытын көрөр. Хэпте. Холобура, врач онно кини бу холобура туох өттүн барытын быһааран таһаарыахтаах. Биричиинэтин, тугун, хайдан үөскээн тахсааһынын, Онон кинилэр художественнай медициналарын, то хаһан эрэ биһиэхэ Россияҕа эмиэ оннукка тиийиэхпит дии саныыбын. Оннук ти. Холобур биһиэхэ ити эндокринологтар диэн үгүс дьон өйдүүрүнэн ото щитовидный железаны эрэ көрөр курдук хана ылыналлар диэбит да итинник курдук өйдөбүл оттон элбэх киһиэхэ баар буолуохтаах. Ото оннук диэн баар. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ хака иһэригэр Щитовиднай железа ыарыыта бу хакахерина патология. Хамай элбэх патология гормональнай өттүттэн онно үөскээн тахсар. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ йод тиийбэт регионабыт. Ол аны биһиэхэ онтукабытыгар эҥин араас туохтарбыт барыта эбиллэн биэрэллэр. Холобура, ааҕан көрүөххэ. Тоҕо щитовидная железанан аһара элбэх киһи хаха иһэригэр ыалдьарый? Эппитим холистическай ирдэбил диэн тугуй диэн. Биһиги киһиэхэ ханна олорорун учуоттаахтаахпыт эптэ. Ханнык региона региоҥҥа олорорун. Хас ханнык холобура омугун хас саастааҕын, хас ыйааһыннааҕын, бу киһи социальнай туга үлэтэ, үөрэҕэ туга хайдах туох холоҕурар. Онон холобура киһиэхэ индивидуализированный, бу киһиэхэ эрэ сөптөөх подход. Потому что тоҕо диэтэххэ доруобуйата атын атыттар. Холобура бу киһи таһырдьа үлэлиир, бу киһи дьиэһи үлэлиир. Доруобуйата туохтааһын амиатын буолар, туругаатын буолар. Холобура, биһиги Хака сирин олохтоохторун барытын, чэ холобура бу Дьокуускай куорат олохтоохторун ылыахха. Оройуон-оройуоҥҥа эмиэ атын буолан тахсар. Сөп Дьокуускай куорат олохтоохторун ыллахпытына, биһиэхэ сүрүн проблемабыт туохха баарый? Чэ бу йод тиийбэт буолааһына диэн туох бу региоммут сүрүн патологията щитовидная железа өттүнэн. Хэпте. Витамин D тиийбэт буолааһына. Ити хаамай сүрүн эмиэ туох D витамин диэн күн энергиятыттан үөскүүр витамин. Холобура биһиги күн анныгар хыламнаабатахпыт бу аҕыйах хас 8-9 ый буолла хайыы үйэ. Хэпте. Күн анныгар туох күнтэн витамин D үөскээбэтэҕэ. Онон бу биһи көрөрбүтүнэн витамин D тиийбэт буолаһана дефицита аһара элбэх билигин хэпте. Холобура йод тиийбэт буолла, витамин D тиийбэт буолла, холобура дьахталлар өттүттэн анемиялаах буоллулар. Железа тиийбэт буолааһына. Бу анемия түмүгүттэн, витамин D тиийбэтин түмүгүттэн хымыт функцията кэһиллэн хымыкка үөскээн тахсар хүрүн үс гормон тестостерон, эстроген, прогестерон диэн эргиэнэ уларыйда. Дьэ бу буолан таҕыста дии туох хүрүн Хүрүн биричиинэ буолан таҕа Киһи төбөтө. Дьэ бу дьахтарга холобура дьахтары ылан көрдөххө баттаҕа түһэр буолла аһара уойан барда туга настарыанньата куруук алдьанар хэниэтэ суох күнүс охтон утуйан хаалар киэһэ кэлэн отой туох да кыаҕа суох хэниэтэтин игэ суох хэниэтин күүһүн төрүтүн барытын үлэтигэр эһэн кээһэр хатын халгыы кэлэн дьиэ кэргэҥҥэ оҕоҕо тоһолоох булааһын кыайбат, клеткалары кыайбаттар. Кини ону холобура дьахталлар манна кэлбит миэхэ манна приемҥа кэлэ сылдьыбыт дьахталлар этэллэр. Биһи барытын өйдүүбүт дииллэр. Хэп мин бэйэбин куһаҕан иэннэн ааҕынабын дииллэр. Тоҕо диэтэххэ оҕолорбор уруок тааҕарга көмөлөспөппүн, оҕолорбор аһылык да буһарар кыаҕым суох дииллэр. Хэп Холобура иһитэ эппит туохтарым проблема баар буоллаҕына, киһиэхэ хайдах да гынан клеточнай энергията, клеточнай потенциала суох. Хайдах да гынан кини баҕарбытын да үрдүнэн, бу киһини таһыйан да тураҥын хайа Тугу да гыннарар тугу да гыннарар. Кэлэн охтон утуйда, хынньанна, ол кэнниттэн биирдэ дьэ хин туора хениэти киириэҕин. Хөптө. Ону ити ол иһин ити туох эттиктэр эргинэр, обмен веществ диэн буолуоруйан билигин аны аһары уойбут киһи аһара элбэт. Уойааһын бар, хаамы улахан билигин кыһалҕа, проблема. Хаха аһары уойан барда. Хаха аһары уойан барда, эр дьоно аһары уойдулар, хаххалар, дьахталлар аһары уойан бардылар. Ити уойааһын диэн ыарыы үөскүүрүгэр эмиэ улахан төрүөт. Баар ыарыылар уойааһыҥҥа үчүгэйдик маннык үөскээн тахсаллар. Ол онкологическай да ыарыылары ылан көрүөххэ. Инсулин, ой бу киһиэхэ инсулин аһар үрдүк буолар. Инсулин диэн гормон. Инсулинорезистентность диэн үөскүүр. Онтон инсулин диэн удобрение курдук буолан тахсар. Баар туохтарга барытыгар. Инсулин удобрение буоларын түмүгэр ол доброкачественнай да злокачественнай даҕаны туохтар үөскээн тахсаллар. Туохтарбыт уойааһын түмүгүттэн сүрэх, тымыр ыарыылары үөскүүллэр. Киһиэхэ быччыҥ, уҥуох ыарыылары холобура киһи атахтарын сүһүөхтэрэ, систэрин сүһүөхтэрэ холобура бу Бу киһи таҥара метр 6 гына айбыт киһитэ булабыт, холобура, ортотунан ылыахха. Онтон бу киһи туохтарын, сүһүөхтэрин прочность суставов диэххэ, сүһүөхтэрин кыахтара, кыахтара. Чэ бу алтуоҥҥа, хаам үрдээбитэ хет туоҥҥа эрдылы маннык уйарга таҥараан анаммыт. Холистическай подход диэҥҥэ итиннэ биһиэхэ хайдах буолара дьэ бу киһи сүһүөҕэ ыйдыр. Оттон ол логически толкуйдаан да көрдөххө маннык буолан тахсар да. Бу киһи сүһүөҕэ ыйдыра диэн ити эппитим курдук 60 киилэни уйуохтаах сүһүөхтэр 120 киилэни уйар. Уйаһын дьааллар. Ол аата бу киһини ырыырыахха наада. Холобура ырыырбакка эрээрэбит бу киһини сүһүөҕүн эмтээн хайаан тоһутан Һин биир нагрузка баарын курдук холобура сүһүөх иһигэр укол да туруордубут. Туох эмэ мааһынан да наатын, физиолечение, уотунан эмтэнээһин да бардын. Хэптэ. Ыйааһын хааллаҕа дии. Баттааһын иһин биир баар. Ол иһин биһи маннык гыныахтаах. Бу киһини биһиги ырыыраахтаахпыт. Хэптэ. Ол ырыыраргылбытыгар биһи туох айыахтаахпыт? Туох төрүөтүттэн бу киһиэхэ уойуу барбытын билиэхтаахпыт. Ону билэн таһаарыахтаахпыт. Уйуу барааһына диэн били нууччалыы эттэххэ нарушены процессы жиросжигания. Хыы умайтар процесстар алдьана хаалар. Ол хыы уматар процесстарга сүрүн эттиктэр тиийбэттэрин көрөн таһаарыахтаах. Ханнык эттиктэр тиийбэххэлэр хыы умайааһыны барбатын обмен веществ эттиктэрин генерэ ылыллыбытын диэн. Ону холобура ити туохтары булун барытын ити холистический подход диэн буолар. Итини биһиги быһаараммыт, итини туохтарбытын суох гынан бардахпытына, бу киһи Холобура, хыл иһигэр, балтараа хыл иһигэр ол туохтан ыйааһынын 120-тэн чэ хэт туоҥҥа тыа түһэрдэҕинэ, бу киһи үһүөҕэ бэйэтигэр дьиэ буолар. Оннук Оннук да бу. Оттон маннык диэн баар дии. Элбэхтэ истэбин хеп миэхэ аймахтар бардаҕына баар. Боруода диэн наһаа этэллэр дии. Холобур бу уойуу биһи боруодабыт. Уонна ол кэнтэн бу холобур сүһүөхтэрэ ыаддьар аҕай. Онутон бу биһи бөдөҥмүт хадаҥмыт, улахаммыт, боруодабыт. Дьону хайыыр да кыахпыт суох диилэр олорор дьоннор бааллар. Ити хайдах өйдөбүлү ылаата? Кураанахха үөскээбит бэйэни албыннаныы. Ити бэйэтэ албыннаныы. Нуччалайта хаат маска дии. Оннук курдугаттан аха. Боруода Боруодабыт оннук. Туох диэн бар? Гены диэн бар, хепте. Ол генетическай ыарыылар геннер олот атыттар. Холобура, генетическая предрасположенность. Ханнык да ыарыы тугунан передается предрасположенность к заболеванию диэн хепте. Ол бу эн аҕаҥ, ийэҥ бу ыарыынан ыалдьар булахтан эн 100% манныгы ыалдьааһын диэн буолбатах. Аха. Оннук диэн буолбатах. Холобура, Эн аҕаҥ баҕар эмис баа киһи буолан давлениета үрдүк баа буолуо дьэбит да. Эн холобура ырыган, бэйэҕин үчүгэйдик куруук көрүнэ сылдьар, аскын көрүнэ, физкультуранан куруук дьарыктана сылдьар буолаҕына, эн аҕаҥ курдук давлениетан үөскээн тахсыбаккын. Хэп Аны ити семи дьиэ кэргэнинэн бу аймахтаан тураннар уойааһын диэн баар дьэбит Бааллар. Ити семейнай дьиэ кэргэн традицияларыгар сытар сүрүн туох сүрүн төрүөт. Холобура, ити хэд туонус аҕыс сылларга төрүөбүт үөскээбит төрүөттэр буолан тахсаллар хэппэ. Холобура, өйдөөн маннык биһи барытын холистический подход диэн даже историяны көрүөхтээхпит. 45 сыллаахха сэрии бүттэ. Ол кэмҥэ хаха аймах отой дьаранаах, мөлтөх, аһылыктаах, туохтаах да олорор кэмҥэ сөп да. Онтон чэ бу 5 6 сылларга иһин олох тупсааһына баран, 7 сылларга дылы иһин тупсааһын барда. Ону холобура сэрии сылларын, сэрии иннинээҕи, сэрии кэннинээҕи кэмҥэ били мөлтөхтүк олорбут дьоннор дьэ үчүгэй тот олоххо кэлэннэр барыта баар буоллаҕа. Хин аһыахха сөп, туохтаахха сөп. Ол иһин били химийный традициялар үөскэтиллэр. Элбэҕи аһааһын. Аһы культ оҥостооһун. Аһылыгы культ оҥостооһун. Хас суббота өрөбүл аайы бэрэскиилэнээһин, туох хас киэһэ аайы үчүгэйдик баллаччы, дьибиччи аһааһын. Холобура, бу аймах оннук тугу тутуспатаҕа эбитэ буоллар, бу аймахтан дальше үөскээбит көлүөнэлэр ити привычка хаалыах уох этэ. Ону ити привычка хаалан хаалар. Холобура, мин оҕо эрдэхпиттэн оннук туохха үөскээбит буоллахпына, миэхэ ол төбөбөр правила поведения диэн хаалан хаалар буолла. Хубуотаайы баскыһанньаайы мин бирискилиэниэхтээхпин диэн. Оччоҕо эрэ ийэбин, ийэ аатырабын. Ааха, ийэ аатырабын, онтон холобура мин эр киһи кэргэннэннэхпинэ, кэргэммин ол бэйэм туохпар хөп түбэһиннэрэн үөрэтэн, хубуота баскыһа и онну ирдэбил, ирдэбил туруорама хайатахпытына, холобура хеттуону саҕыһону сылларга мин аҕам ийэм уойан барбыттара хэпте. Онтон мин уойан бардым. Онтон мин оҕолорум уойан бардылар. Холобура хити тугунан бара турдахпытын, модель поведения бара турдаҕына. Инньэ гынан били семейная инсулинорезистентность үөскээн таҕыста. Холобура ийэтигэр аҕатыгар уойаһын түмүгүттэн сахарнай диабет үөскээһинэ, онкологическай ыарыы үөскээһинэ, сүрэх тымырдарын ыарыыта үөскээһинэ. Ол оҕолоро ол же оннук привычканы тута сылдьар буоллахтарына уойааһын түмүгүттэн эмиэ ол ыарыылар үөскээн таҕыстылар. Оннук бытта? Оннук Логически толкуйдаан көрдөх. Ааха. Тоҕо диэтэх ол аата аҕатыгар ийэтигэр баар ыарыыта бу көлүөнэҕэ эмиэ бэрилиннэ. Онтон бу привычканы ким да уларыппатаҕына ол көлүөнэлэригэр эмиэ бэрилиннэ. Хэп ол иһин били аймахтаан тураннар бары бөдөҥ-хадаҥ дэлби уойбут дьоннор бааллар. Хэп Биир моһуоннаах дьоннор бааллар дии. Ол быыһыгар хин биир бэйэтин көрүнэр, холобура, ол аймахха баар эр киһи дуу, спортсменнар иһин оннук буоллар, эбэтэр кыыс өттүттэн иһин буоллаҕына, Ол аймах хотой маарыннаабат ырыган туох. Оконома оннук буолар бар буолан курук оо дьэ бу киһи диэн быр-быт. Туга эрэ ыарытыйар быһылаах оннук маннык. Би бу бүтэһик сылларга дылы хахаларга төбөбүтүгэр туох хаалан хаалбыт. Уойааһын уойбут толору эттээх ииннээх киһи ол аата үчүгэй олохтоох киһи. Ол биһиги уруккубутуттан хаалбыт. Хэпте. Били өрөбүлүүсүйэ уойбут хахалар отой аҕыйах буоллахтар. Хэп. Бу һэрии иннигэр, һэрии кэннигэр эмиэ уойбут дьоннор отой аҕыйах. Мин хэт туонус сыллардаахха аҕыс сыллардаахха оҕо сылдьаммын мин дэриэбинэбит үөскээбит киһи дэриэбинэбит 800 киһилээх этэ ол 800 киһи тухары биирдэ даҕаны мин уойбут киһини көрөөчүм уойбут киһи суох буолааччы уойбут киһини биһи телевизорга эрэ көрөөччүбүт немец офицерда били ол кымы моргунову көрөөччүбүт чэ оннук ону били ким диэн Тас диэн туох баар буолааччы. Нууча туга баар буолааччы. Туга эти били химический кэмнээх программа ТАСС сообщает диэн да ким дуйан. Итар ТАСС иҥген бар Итар ТАСС. Онно дэлби манны уойан хаалбыт бытыктаах киһи баар буолааччы. Туга ыытааччыта. Биэрии ыытааччыта. Биэрии ыытааччыта. Ону биһиги күллэхпитинэ биһиги оо күлүмэҥ бу ыарыһах киһи диэннэр хайааччылар онно хахалар өйдүүр булааччылар хэпте бу ой бу киһи улаат ыарыһах киһи уойааһын диэн хэпте холобур биһи аймах оннук диэн булааччы аты билигин хайдара отойатын туох булан хаалла Болуохтаан курдук болуохтаан курдук чурдонуттан тахсан баран уойбут хаха эр дьонноро 89 буолан эрэдилэр бырыһыан Кэргэннэнэн баран уойбуттарын туох эрэ маннык ситиһии курдук этэллэр дии дьэ хайа кэргэннэнэн дьэ бу аха туохтаа толуу мааны көрүҥнэммиккин диэн Сыыһа биһи холобура хахалар итини туохпутугар уларыта иликпитинэ хаха аймах доруобуйата айгырааһына тохтуоһуо Эптэ. Итиннэ сөптөөх модель поведения общества диэххэ. Буларыгар ити блогердар эмиэ улахан туохтаахтар, эппиэтинэстээхтэр. Холобура, бу хаха эрин блогердара үксүн кэриэтэ, эптэ биир-икки эрэ холобура уонтан тахса тыһыынча подписчиктаах дьоннор этин блогердар диэннэр биир-икки эрэ киһи ити туохтары рекламалаабат. Суши, пицца, кока-кола. Это бургер. Итини холобура чэ мин өйдүүбүн. Хайда эрэ гынан хаччы туох эмэ өлөрүөхтэрин, хайыахтарын наада били бэйэлэрин Инстаграм каналларын монетизируют хаччылааһын иин туга. Окунаман бэйэн норуотун иҥниэр хайдары гынан иһин биир эппиэтинэс баар буолуохтаах. Холобура ити эдэр оҕолор көрөллөр кинилэри. Эптэ. Эдэр оҕо төбөтүгэр туох хаалан хаалар? Модель успешности. Успешный киһи хот-догунан аһыахтаах, сушинан аһыахтаах, кока-коланан аһыахтаах. Уонна мин успешный хитиһиилээх блогер буоллахпына миэхэ итини барытын босхо биэрэллэр диэн. Инньэ гынан билигин Манна дэлби уойбут оҕолор ийэн аҕалбыттара ийэлэриттэн аҕаларта ыйытабын. Бу оҕо оҕотун тугунан аһатаҕытый диибит. Сарсыарда KFC крылышки, күнүс хот-дог, киэһэ наггетс ыйын диэбит курдук. Уопсайынан бу киһи өр аһаабат аһы. Бу төһөлөр маныгына аһы. Хылы-хылдан отон тоҕо хайаабаккытый? Атын аһылыгы хатаан аһатар кыахпыт суох дииллэр. Сөбүлээбэт, хиэбэт, индем нааҕайыллар дьэ. Онон били туох модель хаалан хаалбыт. Модель еды. Ол иһин 11, 12 хаастарыгар 89 киилэ буолбут. Ынырык. Ынырык. Бу киһиттэн туох даҕаны кэлин өттүгэр туох да гормональнай эргимин уларыппатахпытына сөптөөх аһылыкка тиэрдибэтэхпитинэ, сөптөөх хамсааһыҥҥа тиэрдибэтэхпитинэ, бу дьонугар, эргэтигэр, аймаҕыгар, урууларыгар, хахатын норуотугар улахан туһата суох киһи буолан тахсар. Тоҕотун этэбин? Бу киһиэхэ төһөннөн киһи эдэр оҕо сааһыгар уойар, 12-тигэр, 11-игэр, 13-үгэр, 14-үгэр дылы аһара улахан уойбут киһиэхэ. Төһөннөн элбэх хыа бара хыа хымыыт функциятын хам баттаан кэһэр. Лептин диэн гормон үөскээһинэ некроз факторы, некроза факторы, воспаление диэннэр ол хам баттаабыта хымыыт функциятын үчүгэйдик үлэлэппэт. Онтон киһи мотивационнай күүстэрэ, духовнай күүстэрэ, хэнийэтэ, өйө, санаата уопсайынан барыта бу хымыкка үөскүүр үс гормон тула эргийэ сылдьар. Тестостерон, эстроген, прогестерон диэн гормоннарынан. Ону холобура бу киһиэхэ тестостерону үөскээбэтэх мөлтөхтүк үөскүүр буоллаҕына бу киһи дэлби уойан хаалар. Тестостерон хаамай сүрүн хыаны уматар гормон. Уонна мотивационнай, духовнай күүс, физическэй күүс буолара ити туохтан тестостеронтон тутулуктаах эбит. Бу киһи тестостерону хохуллаҕына бу киһи ытыаҕын. Олоҕун тоҕо эрэ ытыаҕын. Эстроген диэн өй мэйии санаа туох сперматозоид, яйцеклетка хайдар итин прогестерон диэн бу киһи оҕо бу оҕолонуоҕун баҕарарыгар оҕо үөскүүрүгэр эмиэ сүрүн туохтаах гормоннар хэптэ бу холоро бу гормоннар үчүгэйдик үөскээбэтэх буолуохтарына бу киһи хайдах сылдьыбытынан сылдьар ол туох туохха да тардыһыыта да холобура уонукаайыттан киһи буолар Иван Александрович Гончаров диэн нууча прозаига хуруйбут ким Илья Ильич Обломов да Илья Ильич Обломов мин ити оҕо сылдьаммын ааҕа ааҕабын туох диэн сүрэ оһох киһи диэн сүрэ оһох олиин сытан тахсар дьон онтон бу Бу врач туох айан буолан бараммын кэлин маннык туохтаан анализируйдаан көрдөхпүнэ бу ыарыһах киһи эбит. Туох эрэ ханнык эрэ врожденная аномалия яичек баар эбит хымыттары. Хэпте. Оннук туохтар элбэхтэр. Хымыт оҕордаҕыттан хатаан үлэлээбэт буоллаҕына бу киһи олоҕун тухары тестостерону үөскээбэтэх буолан застенчивый, тугу даҕаны мотивационнай күүстэрэ суох, целеустремленность суох, сыал туруорунааһын онно барааһын суох, сүрэҕэ суох, күнү быһа сытан тахсыаҕын обитает маннык мечталарынан сылдьар туох да ити кэлин били врач туох били эндокринологияны үчүгэйдик дьарыктанан барама ааҕан көрдөххө клиническая картина гипогонадизма, то есть хымыт функцията мөлтөөһүнүн клиническай картинатын уруһуйдан тахсыбыт. Он хаамай хүрүн туга дакаастабыла диэн бу киһи клиники тугунан гипогонадизм хымыыта хүчүгүн үлэлээбэт тестостерон тиийбэтин хаамай хүрүн дакаастабыла диэн кини түрдөн икки ааһыгар өлбүт. Тюрдуниккагар Илья Ильич Обломов умер от апоплексического удара, то есть от инсульта. Апоплексический удар диэн инсульт. Ити туох тестостерон тебе пулаһына тымыр состояниетын түһэм улаханнык уларытар хэпте. Ол иһин тестостерон тебе пулаһына хайаан даҕаны сердечно-сосудистая катастрофа диэҥҥэ тиэрдэр эдэр хааска. Ол иһин билигин холобура маннык өйдөөн көрдөххө биоһуннарыттан тахсыбыт хаха эр дьоно полный элбэх киһи инсультур, инфарктыр. Толору балыыһаны толору сыталларыттан Ол уойааһын, уойааһын тестостерон мөлтөөһүнэ, тестостерон мөлтөөһүнэ тымыр эндотелий сосудов тымыр ис өттүнээҕи тугун алдьатан холестерин аһара элбэх үөскээһинэ холестерин үөскээһинэ ол аһара ыһыылааҕар ыһааһынтан эрэ диэн буолбатах ол туохтан тымыр алдьанааһытыттан тымыр алдьанааһына диэн тестостерон тиийбэт буолаһын барыта гормональнай төрүөккэ сытар хэптэ онтугатын биһиги ол холистическай медицина диэн ону тугун били Козьма Прутков диэн Зрите в корень диэн. Ол курдук хайыһатыыбыт сөп Онтон туох холобур маннык диэн токуйдаан көрдөххө дии аха киһитин хөптөөх аһа үөлэ диэн тугуй ол аата ханныгый бу билигин тон олох тэтимнээхтик хайда турар буоллаҕа дии ону бу холобур уста турар даҕаны оҕолор токкуйдууллара буолуо дии оттон бу очо тугу иһиибит аһаан сылдьабытый диэн холобур Миэхэ бу элбэх уйбут дьоннор ырыахтарын баҕаран кэлэннэр хайаллар. Бу элбэх ону маннык аастылар. Маннык диета олордум, маннык диета олордум. Ону мин эмиэ диета ону ааҕан хайаан иһин тохтуур этим. Онтон бүтэһик бүтэһигэр туох диэн токуйу кэллим. Холобура аатырдалла дии средиземноморская диета дииллэр хэпте. Аны хаха дьахталлар эмиэ средиземноморская диетаны тутуһабыт хайыы диэн. От мас аһылык. Биһиэхэ хахаларга от ол средиземноморская диэн ол моллюскалар туохтар, устрицалар туохтар. Муора аһылыга. Муора аһылыга хэпте. Холобура Хас биирдии омук бэйэтин генетическэй тугунан хөп түбэһэрдии аһаан аһыахтаах. Холобура, биһиэхэ Средиземноморьеҕа буолбатах. Биһиги кинилэр оливкаларын диэнин үөлээх ааспытыгар көрбөтөх дьоннорбут. Бу хотурдаата кэлбит. Ол уустирсалар диэннэрин эмиэ. Хэптэ. Биһиэхэ хаамай хахаларга хөптөөх туох диэн дьиҥ хахалыы аһааһын диэн. Хэптэ. Ону биһи дьоннорбут билиҥҥи төбөлөрүгэр туох диэн тугу хайдах аһыыгын диэн эмиэ хахалы аһыыбын диэн. Хахалы аһыырын диэн тугуй ириис сиибин, макарон сиибин, килиэп сиибин. Эни уларата сылдьан, эргитэ сылдьан дьаһааһын. Ол хахалы аһааһын диэн. Итинник модель ити хэт туону сыллартан үөскээбит модель буоллаҕа. Хэппэ. Онтон дьиҥ сахалыы диэн үс туох. Эт, балык, от мас. От мас баар. Хайаан да баар. Ол бэс сутуга дигинен биле билигин хакалар хаха оту хиэбэт диилэр. Якут траву не есть диэн олох күөх тутталлар диэр дьон. Хымыйа, хепте. Ол холобура дьиҥнээх хахалыы былыргы хахалыы кулинария романнары киһи киһи ааҕан таҕыстахха хаха оту иһиирэ диэн буолунай элбэх эбит. Хэптэ. Аһар элбэх оту иһииллэр эбит. Хайдах уонна ол аҥардас итинэн балыгына сылдьыаххыный. Ол ити хаамай бу билигин өйдөөн хаалбыттара чэ ол бэс хутукатын хииллэри үһү диэн бэс тугун ол биир эрэ көрүҥэ. Ол уу ото диэннэрэ, ол кииһилэ диэннэрэ, ол сардаан диэннэрэ буолна элбэх оту хииллэр эбит. Буолна элбэх от силиһин хииллэр эбит. Онтукутун куурдаллар, хатардаллар, хайыыллар. Ол онтукабыт үтэн хаалбыт. Хахалар. Билиҥҥилиэттэххэ улаата гарнирдара буоллаҕа Гарнирдара. Отторо мастара. Отторо мастара ол гарнирдара. Хэп. Ол биһиги билигин ол углеводунан, макаронунан гарнир оҥосторбутун кинилэр ол отунан маһанан гарнир оҥостоһун. Хэп. Онон хахаҕа хөп буолар аһылык диэн эт, балык, от мас. Хэп. Чэ холобура билигин биһи бес сутукатын хайыы бары кыахпыт суох буолла. Хэп. Онтон от мас диэн холобура билигин иһин хаппыыста да буолдун, ол муора хаппыыстата да буолдун. Элбэх Дэлэгэй баар. Дэлэгэй. Ол тугу оҕуруот аһа, оҕуруот аһа туох эптэ. Онтукан аһар элбэх ити тугу углевод иэһин диэн куһаҕан алдьатыылаах аһар уйааһыҥҥа бараһын. Эптэ. Онон били Ыал уопсайынан доруобай өттүгэр барыаҕын, чөл өттүгэр барыаҕын баара буоллаххына, хайаан да бастакытынан тугун уларытан таһаарыахтаах. Аһылыкка сыһыанын. Аһылыгы хайдах көрөрүн. Холобура, ыалга уойбут оҕо баар буоллаҕына, бу ыал ол оҕо барыта Ол уойбут оҕо тула барыахтаах аһылыга. Холобура, оҕону хайдах да гынан эн бэйэҥ манна үчүгэйдик баллааччы ыһыылар онтон эйиэхэ хатаммат диэн ол оҕоҕо туох үөскээһин тахсар бу. Онтон холобура уойбут оҕо бар, ол иһин биһиги ыалбыт диэн барыта ол оҕо аһыыр аһылыгын аһаан, бэйэтигэр холобура модель поведения уларытан аһылыкка холобура ким даҕаны кэмпиэт сиэбэт холобура эйиэхэ кэмпиэт көҥүллэммэт миэхэ кэмпиэт көҥүллэнэр диэн син биир оччону баран хаһан эмэ уоран сиэ хайыа тусанан туох психологическай уһан ол иһин барыта уларытан холобура ону уларытыы таһаардахпытына биирдэ биһи ол оҕону эмтиэхпитин сөп уонна бу ыал чөл доруобай буолан дьэ бары дьоллоох булан тахсыахтара. Буолла. Отто бу маннык ыйытык үөскээтэ бу кэпсэтиини тухары. Номнуо доруобуйата айгыраабытта, холобур, туох эрэ хроническай ыарыылаах, бэлэм диагнозтаах дьон бу эйиэхэ кэлиэхтэрин сөп дуо? Кэлин буолла. Эбэтэр Туохту? Бээлэрин быраастарыгар иһин биир сылдьыахтаахтар дуо эбэтэр биллэр буолбут да кинилэр бу тобус-толору карталара тобус-толору. Онтон ол карта толору сөтүгүлэп. Кэлиэн хаптаниха. Хөп. Тоҕо миэхэ эрэ буолуой? Биһиэхэ манна быраастар элбэхтэр. Биһэ терапевт быраас баар, гастроэнтеролог баар, гинеколог баар, иммунолог, аллерголог баар буолуоҕа, травматолог, ортопед баар буолуоҕа. Ханнык баар быраас көрүттэрин кэлиэхтэрин. Бу бу көрүүнү тутуһар бырааска диэн этэбин. Холобур, бу холистическай медицинаны өйдүүр, өйүүр, туттар, туһанар бырааска бу холобур биллэр ыарыылаах киһи. Диагноһын туппутунан кэлиэн сөп Оннук, Медицина профилактика эрэ буолбакка эрэ. Аха, оннук Павла. Медицина профилактика эрэ буолбакка, биһи хайаан даҕаны эмтээһин тугунан хайыахтаахпыт эптэ. Ол холобура үөскээбит ыарыылары эмтээһин. Сүрүн ыһылбыт хорукпут онно сытар. Холобура туох билигин аһар элбэх хатан оҕо үөскээбэт буолаһын аһар элбээтэ. Аһар элбэт. Итинэн тугу быһааран таһаарыахпытын сөбүй? Эмиэ онно туохпутугар тиийэн кэлэбит холистическай туохпутугар холистический подход диэмэтигэр онно холистическай көрөөһүммүтүгэр сөптө оҕо үөскээһинэ диэн улата туох процесс буолла яйцеклетка үөскүүр яйцеклетка овуляцияланан диэн туох хымыт иһиттэн таҕыста туохха брюшную полостьха сперматозоид эр киһи туга клетката онно тиийэн көрүстэхтэринэ зачатие диэн буолан туох үөскээтэ диэн ол барыта энергия ол барыта гормонтан тутулуктаах туохтар эптэ холобура хымыт гормоннарыттан тутулуктаахтар ол яйцеклетка үөскээн тахсааһына тестостерон эстроген прогестерон холобура бу дьахтарга сүрүн эттиктэрэ тиийбэххэ сылдьар буоллахтарына да сүрүн эттиктэрэ диэн били эппитим курдук ол кислород железо тиийбэт железосын тиийбэт кислорода тиийбэт сүрүн витаминнэр тиийбэттэр полиненасыщенные жирные кислоты диэн тиийбэт гормоннар тиийбэттэр яйцеклетка хатаан тахсыбат яйцеклетка хатаан тахсыбат энергията суох хатаан оҕо үөскүүр кыаҕа суох онтон билигин сүүрбэ эҥин саастаах оҕолор сүүрбэ холобура Сүүрбэлэригэр, сүүрбэ биирдэригэр, сүүрбэккэлэригэр ыал буолаллар. Сүүрбэһэттэлэригэр, сүүрбэ аҕыстарыгар да оҕолороллор. Оҕо үөскээбэт. Аһара элбэхтэр оннуктар. Хэп Күҥҥэ 5-6 эҥин оннук туохха приемун кэлэ сылдьар күннэрэ бааллар. Тоҕо ол тугу он тугунан ол итини быһаарыахпытын сөбүй дьэ. Бу билигин тоҕус сылларга үөскээбит, төрөөбүт, үөскээбит дьоннор били оҕолонор, ыал буолар, оҕолонор кэмнэрэ кэллэ. Бу кэмҥэ улахан айгырааһын тахсыбыт. Туохха медицинаҕа, системаҕа барытыгар алдьаныы, айгырааһын, тоҕуһуон сыллаах, ыһыллааһын. Бу холобура система здравоохранения СССР турдаҕа Хаамай үчүгэй система. Передовой, аан ийэ дойдуга барытыгар передовой СССР системата. Ол передовой медицина лаах СССР тугу гынар этилэр. Мин хеттуону сылларга детсадка барарбар күүстэринэн кэллэҕим аайы рыбий жир диэн биэрээччилэр. Ити рыбий жир диэн Простой рыбий жир диэн буолбатах этэ. Витаминизированный рыбий жир диэн. То есть рыбий жирга балык сыатыгар витамин Д диэни эбэннэр икки куобаҕа биирдэ ытан таһаараллар. Витамин Д уонна омега-3. Бу клеточный потенциал үөскүүрүгэр хаамай сүрүн эттиктэр. Хэптэ. Күн аайы, күн аайы, күн аайы, күн аайы оскуолаҕа даҕаны, туохха даҕаны күн аайы иһэрдэннэр биһиги клеточный потенциалбыт Отой үчүгэй этэ. Ол иһин уойбут оҕо айан отой суох этэ. Ити уойааһыҥҥа эн витамин Д, омега-3 диэн сүрүн туохта ол тиийбэт буолаһын уойааһыҥҥа сүрдээҕин хайыр биллэн тахсар сөп да. Ону холобура биһиги тоҕуонус сылларга ыал буолар оҕолонор бириэмэбит кэлбитигэр туох да проблемата суох. Ыал буоллум, оҕолоннум. Хайдах эрэ ол баар буолуохтааҕын курдук. Порядка вещей диэн научилай эттэххэ. Билигин ол тоҕуону сылларга төрөөбүт оҕолор олохторун тухары биир хааппыла витамин Д-ны, биир хааппыла омега-3 диэни балык сыатын испэтэх оннук көлүөнэ үөскээн тахсыбыта. Ол көлүөнэ үөскээн тахсыбыта. Үөскээн тахсан баран клеточный потенциала суох. Клеточный потенциала мөлтөх. Хайдах да гынан сөптөөх таһым гормон үөскээн тахсыбат. Сөптөөх эттиктэр эргиэннэрэ сөптөөхтүк үчүгэйдик барбат. Иһин оҕо үөскээбэт. Бу айылҕаҕа оҕо үөскээһин холобура кыылга-сүөлгэ да буоллун, киһиэхэ да буоллун доруобай эрэ здоровые особи могут родить. Оҕо үөскэтиэхтэрин. Доруобай атыыр, доруобай тыһы көрүстэхтэринэ биирдэ доруобай оҕо үөскүүр кыахтаах. Биһиэхэ билигин обществобыт ол курдук доруобуйатын айгырааһына аһара улаханнык тахсан кэллэ. Ол аһылык да, экология даҕаны туохпут кэм-кэрдии хамсааһына онтон иһин аһыыр привычка, ол сэнэ хамсаммат буолааһын аһар элбээтэ, олорор үлэлиир үлэ аһар элбээтэ. Ол иһин ити курдук доруобуйаҕа айгырааһын тахсар. Бу биһиэхэ хаха иһигэр эрэ буолбатах. Бу общемировой проблема. Аан ийэ дойдуга бар билиҥҥи бар проблема. Ол аата оҕоломмот буолуу үрүн төрүөтэ аҥардас бу холобур балыыһаҕа тиийдэххэ оттон тохтууллар дии ну гинеколог быраас буоллаҕа дии ну УЗИ ыытар бу анализтары туттараҕын туох эрэ диагноз туруоран киирэн бараллар дии ол эрэ буолбакка оттон бу аҥардас гормоннары эмиэ хамсатан бу кинилэри тиийбэттэрин тиийэллэрин көннөрөн улахан күүстээх эми-том испэккэ эрэ эмиэ ытын ыарахан буолуохха сөп буоллаҕа дии буолан да Хүрүн хайысхабыт маннык буолуохта. Бу холобура бу дьахтарга, бу эр киһиэхэ ханнык хүрүн эттиктэр тиийбэххэлэр доруобуйатыгар сөптөөх гормоннар үөскээн тахсалларын, ол сөптөөх клеткалар үчүгэйдик хайдалларыгар туох туох төрүөт ханнык тиийбэт туох тиийбэтэх төрүөт буолбутун диэн. Ону быһаардахпытына, онтукатын сөптөөх дозаннан бу киһиэхэ аналлаах дозаннан сөптөөх тугун учуоттаан тураммыт хааһын, ыйааһынын, дьахтар дуйар киһи дукиэнин, тугу үлэлиирин, хайдах аһыырын, туох бар туга көрөр туохтарбыт аһар элбэхтэр. Ону учуоттаан тураммыт хайатахпытына клеткалар сөптөөхтүк үлэлээн бардахтарына бу киһи доруобай буоллаҕына этэммит доруобай тыһы, доруобай атыыр көрүстэхтэринэ биирдэ оҕо үөскүүр диэн. Холобура, атыыра мөлтөх буоллаҕына, тыһыта мөлтөх буоллаҕына, хайдах даҕанан, ханнык даҕаны ол кыыл-сүөл даҕаны, киһи даҕаны ону оҕо үөскүүрү хатаммат. Онон били биһиги хайаан даҕаны туох тиийбэтин көрө сатыахтаахпыт, сөп Тугу эмтиири эрэ буолбакка эрэ буоллаҕа дьэ. Кып-кыраттан эмиэ иҥнэһэлдьэр буолуон сөп эбит дии, ол аата холобур Аһара элбэх. Холобура, бу биһи клиникабыт үлэтигэр оннук бааллар, хуруйаллар, хайыыллар. 8-9 төгүл экстракорпоральное оплодотворение диэн ЭКО диэн методынан хайыһатаан бараннар бүтэһик бүтэһигэр туохтаабытпытыгар ханнык эттиктэр тиийбэттэрин биһиги көрөммүт эбээн ону киллэрэн билбиппитигэр оҕо үөскээһин үөскээһинэ диэн элбэх биһи практикабытыгар. Ону хаһан эрэ биһиги ол научнай үлэ курдук эҥинэн оҥоруохпутун баҕарабыт. Чыттан былаан элбэх көстөн иһиэҕэ. Ол аатыттан ЭКО-ҕа үүрбэккэ эрэ да, холобур, эбэтэр бу күүстээх баай эмтэринэн эмтэммэккэ, араас гормон билбэккэ, испэккэ эрэ чопчу бу эһи клиникаҕытыгар кэлэннэр арый атын тугу туһаныахтарын буолан тахсар дии арый атын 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 оннук оннук гынан баран барыта нуучалыы эттэххэ все индивидуально. Барыта холобура бу эппит тугум барытыгар 100% тиийэри диэн буолбата. Хорохторго икори көмөлөһүөҕүн. Тоҕо диэтэххэ турба суох буоллаҕына икори көмөлөһөр кыахтаах. Холобура эр киһи сперматозоидтара мөлтөх туох буоллахтарына донорскай сперматозоиды ылан туруору булахпытына икори көмөлөһөр кыахтаах. Ол гынан ЭКО диэҥҥэ барарга хайаан да иһин биир бэлэмнэнии барыахтаах. Сөптөөх бэлэмнэнии. Сөптө. Оччоҕо биирдэ улахан туохтаах результаттаах буолан тахсар. Биһи результат туһугар оххоһор буоллахпыт. Вот. Холобура, Россия үрдүнэн 100 эко оҥоһуллубутуттан, ну, статистика, быһа холоон сүүрбэ үһэ эрэ үчүгэй түмүктээх. 23, 25 хидиккардыар сылдьар. Онтон ол аата маны эттэххэ хеттун биэһэ таах туохха туһата суох буолан Хүүстэн хүүбэ биэһэ эрэ буолар буоллаҕына да ол хүүбэ биэс диэн өстө ол улахан хаамар улахан статистиканы ааттаатахпытына. Онтон холобура ол хүүрбэ биэс иһигэр киириэххин баҕарар буоллаххына эн хайаан даҕаны доруобуйаҥ бэлэм буолуохтаах. Бэлэм, бэлэм, бэлэм. Бар өттүнэн барытыттан. Ол эттиктэр өттүлэриттэн микроэлементы, макроэлементы, гормональный состав, витаминный состав. Төччөҕүнэ биирдэ ол били туох хайдан тахсааһына сөптөөх өттүнэн барар буоллаҕа. Уонна оттон туох буолуо да бэлэм киирдэххэ доруобуйаҥ да улаханнык айгыраабата буолуо да ити гормон бөҕө буоллаҕа дии синнэ эбэтэр уонна ити туох баар дии эко кэнниттэн доруобуйа улаханнык айгырыыр ити оҕолор улаатаннар төрүүллэрэ ууһууллара биллибэт иҥин диэн бу норуокка наһаа элбэх баар дии итинник өйдөбүллэр миф Үксүн кэриэтэ миф это. Онно туох да улахан ол киһи төбөтүгэр киһи организма кыайбат гормоннарын киллэрээһини диэн буолбатах. Тугун уопсай өйдөбүлэ диэн маннык. Бу дьахтарга хатан гормональнай хымыттары үчүгүллээбэххэ гормон үчүгү үөскэппэххэлэр маткатын ис харыыта хүгүн хайдыбакка хайдыр диэн буолла. Ол иһин холобура прогестерон диэн гормону ол хымыкка үөскүүр гормон. Хым ол оннук химическай формулалаах гормону таһыттан киллэрэн биэрэн онон бэлэмнээһин буолар. Онно туох да улахан айгырааһын тахсыбат. Гормонно фобия диэн бар. Биһиэхэ Россия үрдүнэн. Гормонтан куттанааһын, гормонтан хайааһын иһин. Оннук буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, гормон эрэ баар буоллаҕына киһи тыыннаах олорор, качестволаахтык олорор. Эптэ. Ону биһиэхэ били гормонофобия диэн үөскээбитэ диэн ити үксүн кэриэтэ преднизолонтан барбыт. Били туох эмэ улахан хроническай аутоиммуннай ыарыылаах буоллахтарына глюкокортикоиды диэн гормоннар аныыллар. Холобура преднизолон деген. Ол түмүгэр киһи били хырайа дэлби үллээн, дэлби маннык дарбайаан, ый курдук хырайданааһын лунообразное лицо им булааһын диэн ол глюкокортикоиднай гормоннар туохтара побочнай уларыйыылара, побочнай дьайыылара. Ону дьоннорго барытыгар төбөлөрө хаалан хаалар. Гормон диэн манныкка тиэрдэр диэн. Оннук буолбатах. Хайан хайдах да оннук буолбатах. Гормон эрэ баар буолан туһунан биһиги тыыннаах сылдьабыт. Онтуга хатаммаппыт. Ол иһин биһиги бу политикабыт диэн бу биһи мин курдук туохтаах үөрэхтээх быраачтар Дьокуускайга Хака иһигэр иһин баар буолан эрэллэр элбэхтэр диэх ну хайдах уон иһинэн баарбыт эптэ уоҥҥа тиийэр тиийбэт буолуо үксүн кэриэтэ манна үлэлиибит олор туохтарбыт били киэҥ эйгэҕэ Хаха аймахха, Хаха сирин олохтоохторугар ити гормонофобия диэн мифы алдьатааһын. Ол иһин холобура эн бу көрдөспүккэр тутатына сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэххэ, эһиги бу хахалыы маннык тылынан, хахалыы тугунан хака киһити өйдүүр гына кэпсэтии ыытаргыт, холобура, билигин социальные сети диэн киэҥник тарҕанар буолар. Холобура, ол Арктикаҕа да олорор саха көрүөҕүн сөп, хоҕуруу Нерюнгригэ олорор даҕаны, холобура, омук сиригэр да олорор саха. Дьэ, сонун саха аймаҕы барытын хабыахха сөп буолла. Ону билигин медицинаҕа улахан эмиэ биир кыһалҕа диэххэ дуу баар. Хахалыы хаҥарар быраас отой аҕыйаан хаалла. Хуох да буолан эрэллэр. Өйдүүбүн туох диэн, били медицина хахалыы тылбаастанааһына, туохтааһына эҥин ыархан. Аха. Уонна бырааска бу холобура приемҥа олорон ылбаҕайдык, түргэнник быһаара оххороругар нуучалыы этэр ордук. Ону холобура Хаха киһитэ дэриэбинэҕэ үөскээбит хаха киһитэ төһө да нуучалыы билбитин иһин, нуучалыы өйдөөбүтүн иһин хайдах да гынан кини ол медицинскэй терминнэри өссө маннык логическай сибээһинэн нуучалыы быһаардахтарына ону өйдөөбөт. Холобура, иһин биир төрөөбүт тылынан туох ыарыыта ыалдьыбытын, ол ыарыыны хайдах аан бастаан быһааран биэриэххэ наада. Туохтан төрүөт буолан ыарыы үөскээбитин, ол ыарыыта организмыгар туох уларыйыыта тахсыбытын, ону эмтээһиҥҥэ биһиги хайдах туох дьайыылары, хамсааһыннары, эмтээһиннэри оҥорорбутун барытын лоп бааччы хахалыы быһааран биэрдэххэ хаха киһитэ үчүгэйдик өйдүүр. Эптэ хаха киһитигэр мэйиитигэр үчүгэйдик тиийэр. Оннук туох билигин кыһалҕа баар. Хахалыы хаҥарар быраас отой эстэн эрэр. Хуох да кэриэтэ буолан эрэр. Иллэрээ сыллааҕыта ити национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Саха НБК Саха диэннэр билигин туох көрдөөннөр хахалыы хаҥарар бырааһы көрдөөннөр биэрии ыытаар медицинаҕа туһулаах хымайдаан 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 улаханы кими да булбатах этилэр бааллар хахалар хаҥараллар хахалар ол гынан баран медицина өттүнэн кэпсээһин туох булааһын буллаҕына нуучалыы онон били кинилэр политикаларын национальнай көрдөрүү компания политикатын эмиэ өйдүөххэ наада буолла холобура хахалыы биэриини ыытар оҥорор буллахтарына ол биириҥ 25 бүүһүн бырыһыана нуучалыы барар булаана бу туохха хөп түбэспэт буолла. Ол көрдөрөр иһитиннэрэр компания ол Кыалларын хитиспэт буоллахтара. Ол биэрии кыалын хитиспэтэ буолла. Аҥаара барытын нуучалыы барда. Ол иһин хаха быраастара хахалыы элбэхтик хаха кинигэтин ааҕаннар. Хахалыы хаҥарга үөрэнэр диэн дьиҥинэн бэйэтин төрөөбүт тылынан чэпчэки буолар. Хин олоҕун хас эмэ тугун хахалыы ааҕар, хахалыы хаҥаран, хахалыы эрэ кэпсэтэ сылдьыбыт быраастар аһара элбэхтэр буолуохтара. Онтугатын төптөрү хайыннарар сылыттан хайаан даҕаны хаха классиктарын элбэҕи ааҕыахтаах. Сопрун Даниловы, Семен Даниловы, Амма Аччыгыйын, ол Николай Якутскайы, Околокуоскайы, Ойуунускайы, барыларын барыларын Анимпадий Сапроновай төрүтүн барытын оннук ааҕаһырыттаҕына дьэ бу хака бырааһыгар хахалыы толкуй, хахалыы хаҥарарга, ылбаҕайдык хахалыы хаҥарарга туох үөскээтэҕинэ нуучалыы диэххэ навык ааха оннук привычка навык үөскээтэҕинэ дьэ бу киһи улахан туһалаах быраас буолуо хахатын аймаҕар хэптэ мин ханаам оннук онон быраастары хахалыы хаҥарарга хахалыы токкуйдуурга үөрэтиэхэ наада билигин Ити Тумуһап диэн быраас үчүгэй баҕайы кинигэ таһаарбыта. Аан туомай диэн. Ити анатомияны хахалыы тылбаастаан. Ити сүрүн биир хаха тугар этэй медицинатыгар улахан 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 төһүү, улахан үлэ буолар. Хепте хахалыы анатомия диэн хепте. Холобура ол хахалыы анатомияны быраас киһи күн аайы хастыы эмэ тиэрмини тылбаастыы сырыттаҕына, онтукатын үлэлиир кабинетыгар үлэтигэр илдьэ сылдьан хайаатаҕына, бу киһи сотору баар анатомия, кини анатомияны быраас билэр буолла. Только бу хахалыыр эрэ онтукатын тылбааһын билбэт. Онтукатын үчүгэйдик хайаатаҕына сотору медицина кини медицинскэй терминнэри барытын хахалыы оҥорор хахалыы туохтуур булан тахсыа. Туттар, быһаарар. Да. Оннук буола сатыыр. Холобура, билигин хахалыы хаҥарар улуустар, оройуоннар иһин биир аһара элбэхтэр. Олор медицинэлэрин хитиһэр, медицинскэй туохтарын, ыалларын, хоруктарын хитиһэр туохтан бу куоракка киирэллэр. Куорат быраастарын булаллар. Куорат быраастара холобура хахалыы хаҥарба куорат бырааһыгар тиийдэхтэринэ бэйэлэрин сүрүн ыалларын хоруктарын хитиспэтэх курдук туттан бараллар. Хатаан быһааран тэппэттэр буоллаҕа дии. Холобур, туохтара ханан нүөлүйэ ыаддьа сылдьарын. Оннук биир холобура ити мин аймахтарым онтон мантан кэлэн бараннар ити медцентрга эн көрдөрөн көрдөрөн бараннар бүтэһик бүтэһигэр миэхэ кэлэннэр онтугаларын бу туох диэбит быһаар онтон быраачкыт быһаарбата дуо диибин быһаарда дии онтон хайдах өйдөөбөтүгүт дии онтон эмиэ да хахалыһыҥара курдук эмиэ да нуучалыһыҥара курдук түмүгэр тугу да өйдөөбөтүм дииллэр. Ол курдук мин эрэ аймахтарым буолбатах. Ол хаха эрэ барыта оннук өйдөөбөт. Тыаттан киирээччилэр. Оннук Эн да аймахтарым оннук буол. Ол иһин иттэн дии туох хайыр боллаҕа дии. Хадара маннык арый туох оҕус сыһыан имиэ баар дии дьоҥҥо. Тугу да быһаарбатылар. Тугу да эмтээбэтилэр. Эбэтэр буолна бараатаан бэйэ-бэйэнтэн кытта ырысыап атастаһыы диэбит курдук. Били аһылык ырысыабын атастаһар курдук. Ээ, чоттон туох диэхтэрэ, миэхэ онун эмһин биир ону диэхтэрэ. Бүгүн бүгүн быһаарыллыбатах буоллахтара. Бүгүн быһаарыллыбат. Холобура, хаха киһитигэр хахалыы быһаарбыттар эбит буоллар, киһи өйүгэр, ханаатыгар тиийэрдии быһаарбыттар эбит буоллар, атыннык туттуу хаптыыр. Оннуктаах дьэ. Николай Николаевич, оттон бу кэпсэтиибитин түмүктээн эттэххэ, эн бу саҥа клиникаҥ буоллаҕа дии. Саҥа клиникаҥ бу сырдык, доруобуйа, дьол уораҕайа саамай муҥутуур баҕа санааҥ тугуй? Бу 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 тэрилтэни тэрийэҥҥин, арыйаҥҥын, холобур, саамай сырдык, улахан Баҕа санааҥ тугуй? Тугу ситиһэр сыалтан-соруктан? Хайдах диэн этиэххэ итэҕэйиэххит гынан баран хаха аймахпар тугунан эмэ көмөлөспүт киһи диэн. Хэп Ол сыалыттан биһиги бу холобура биһи хала диэн кыып кыра омуктарбыт. 500 кыра тиийбэппит. Хэп Ону холобура ким эмэ тугу эмэ хаҕалаатаҕына, тугу эмэ хайаатаҕына, да холобура мин уҕат эмэ хылаата баран Москваҕа хыл аайы бэйэм хаччы бэрүүрүнэ, бэйэм хаччы бэрүүрүнэ, да Ону үөрэнэн мин хин бу тугу медицина хаҥа хайысхатын аҕалан быраастары уоттаан-күөстээн, бэйэм туохпун куттубатыһыннаран, хин мин кэннибиттэн дьоннор баран үөрэнэннэр, билигин хин уонча быраас буолла буола. Холобура, хаха сиригэр хаҥа үүрээни киллэрэн биэрдэхпит. Ол аата мин хаха аймахпар тугунан эрэ туох эрэ туох оҥордум диэн буолла. Бу клиника оҥороһоммут эмиэ оннук. Хайда эмэ гынан, тугу эмэ гынан киһи хайдары гынан патриот буола сатыахтаах. Бастакы оччот улахан ыал онно буолуохтаах. Мин санаабар оннук. Хэпте. Дьэ ол кэнниттэн ол финансовай эйин туохтар кэлээһиннэрэ онно бэйэтэ батыһан кэлэллэр. Хин бил батыһан кэлэллэр. Ол финансовай өттүгэр улаханнык, экономическай өттүгэр улаханнык токкуйдаабакка даҕаны хаамай хыал улахан глобальнай буолуохтаах. Отой улахан. Мин хаамай улахан глобальнай хыалым диэн хаха аймахха доруобуйатын чөл оҥорооһуҥҥа туох эмэ тугу уктарбын диэн. Хэпте. Ол иһин ити хаҥа направлениены аҕаллым. Хаҥа направление аҕаллым. Спортсменнарбытыгар үксүн кириитин босхо көмөлөһөбүн. Ити холобура мин биир улахан баҕа санаам тугум диэн биһиги көмөбүтүнэн хаха спортсмена олимпиадаҕа тиийэр эбитэ буоллар диэн. Олимпиадаҕа тиийэн олимпийскай мэтээл хайаннаҕына бу биһиги эмиэ хаха аймах хайдыытыгар, хаха аймах олоҕор эмиэ биир улахан тугу олугу көмөнү оҥордубут диэн оччону биһи эмиэ онтугутугар киэн тутта саныытыбыт. Онтон бу клиника үөскээн тахсааһын хайааһын эҥин диэн ити глобальнай улахан хыал баарыгар бэйэтэ дьаптайыллан тахсар. Мин отой улаханнык баҕарбат этим маннык улахан клиникаланыахпын. Мин ынара ол Харжникидзе 39-угар кыра кабинеттаардахха миэхэ маннык үчүгэй этэ. Хэпте. Мин төбөм улаханнык ыйдьааччыта суох туох туһунан кими үлэҕэ ылабын, кими үлэҕэ ылбаппын, туохпут хайдыбыт, туохпут хайдаҕай диэн. Мин бэйэм бэйэбэр, бэйэм туохпар олоробун. Баар, буоллаҕа Именно бэйэм сөбүлүүр дьыалабынан дьону эмтээһинэн дьарыктанабын. Онтон дьон эмтээһин били хыалбыт улахан онно манна сылдьыбыт, онно үөрэнэбит. Дьон кэлэр элбиир, хайыыр, дьон баппат буолан барда, дьон отой баппат буолан барда. Нуучалыы така вынуждены улаатыннарбытыгар. Это вот бу маннык улааппыппыт миэхэ ол туох өттүнэн эти били экономическай да өттүнэн улахан айгырааһыннаах. Тоҕо бачча улахан тугу көрөөһүн, истээһин, туохтааһын улахан экономическай өттүнэн укулах буолан тахсар буоллаҕа. Сөп Уонна миэхэ били туохпунан били эмтээһин процеһынан дьарыктанарбар онтукабар улаханнык эми айгыратар. Тоҕо ол туһунан токуйдуоххун бу туһунан токуйдуоххун ол иһин биһиги хыалбыт улахан буолан ити туохпут бэйэтэ хыссан иһэр. Баҕар кэлин мантан өссө улаатынарыахпыт. Тоҕо диэтэххэ холобура ити направлениебыт өссө улаатыннаҕына хайаатаҕына баҕар эмиэ вынуждены. Батыһар дьонуҥ элбээн иһэр буоллаҕа Батыһар холобура быраастар биһигини батыһаннар өссө элбэх манна быраас кэлэн хайаан бардаҕына биһиги кытта үлэлиэхпитин баҕарабыт хайыахпытый эмиэ тохтуубуту тиийэбит эбит. Онон мин ыалым хоругум хадаачам улахан ыра санаам диэн ити эттим. Хаха аймахпар аймахха медицина чөл буолааһын өттүнэн туох эмэ хуолу-ииһи хаалларан ханнык эмэ оҥкул оҥорон хаха доруобуйата үчүгэй буоларын курдук диэн сөп ну хаха иһин олохтоохтор мин именно хахалар эрэ диэн эппэххэ хаха иһин олохтоохторун барытын этэбин ол нууча да буоллун белорус да буоллун украинец да буоллун хаха иһигэр олорор омуктары барытын этэбин сөп да Оттон мин хаха буоларым быһыытынан хахаймах диэн этэр буолаам дьобут да Уонна ол холобура доруобуйа нация омук доруобуйата үчүгэй буолааһына туохтааһынайын туохтан көстөр спортсменнартан көстөн тахсар спортсменнар хитиһиидэриттэн ну холобура бүгүн бүтэһик кэмҥэ ити туохха көҥүл тустууга хитиһиибит аһара аччаан хаалла аччаан хаалла бу Улан Үдэҕэ буолбут Россия чемпионатыгар эмиэ тугу да аҕалбатыбыт эмиэ чугаһаатыбыт мин ити туохха триумф диэҥҥэ сборная Якутии көҥүл тустууга үһүмэрдэммит хамаанда тугамын бырааһабын эндокринолог быраасмын ити туох сүрүн тустууктарын миэхэ холбообуттара мин кинилэри көрөбүн, истэбин, ханнык туохтарына хайыыбыт. Быйыл ити Улан Үдээҕэ буолбут чемпионат кэнниттэн мин сүрдээҕин үүрэ санаатым. Ити бары этилэр, тоҕо дииллэр. Миидде метел кэлбэтэ. Дьон оҥо бороста тырытахайта тыытыах айылаах балаһынньалаах дьар курдуктар дьэ. Оннук буолбатах. Мин сүрдээҕин дьин үүрэ санаатым диэн тугуй? Хэпте. Уларыйыы баарыттан үүрэ санаатым. Уларыйыы улахан баар. Тустууларбыт эрчимнээх буолан барбыттар. Биһиги эмтиир оҕолорбут. Эптэ. Эрчимнээх буолбуттар. Бастакы эргииргэ үчүгэйдик тустар буолбуттар, эрчимнээхтик. Иккис эргииргэ эрчимнэрэ кыратык да тиийбэт буол иһин былырыыҥҥы Ярыгиҥа холоотоххо чыҥха атын хартыына. Ол аата биһи тугу этэбит биһи хөптөөх хайысханнан баран иһэбит. Ити хаҥа салайааччылар туоха хаҥа сүрүн тренер Оконешников кэлэн Испирдиэнэп Леонид Николаевич Триум муҥутуур тойоно буолан игин тугу политиканы кинилэр урут улахан спортсменнар буолахтара итини барытын өйдүүллэр политиканы уларыппыттара аҥардас күрэхтэһии аҥардас эрчиллиир өттүнэн барбакка тугунан барааһын били медицинскэй өттүнэн барааһын онно эмиэ специалистарын ыҥыртаан үлэлэттэрээһин буолбута ити уже хайыы үйэ биллэн барда. Хэптэ. Онон медаль эрэ иһин диэн медаль иһин биир кэлиэ. Хайаан да кэлэр. Хэптэ. Биһи онно хөптөөх буолуну баран иһэбит. Хайысхабыт хөптөөх. Дьоннорбут эрчимнээхтэр, дьоннорбут туохтаахтар маны өссө үчүгдүк таһааран бириэхтэр. Холобура, ити курдук үлэни хылаҥар хагалаабатахпыт эбит буоллар, билигин дьоннорбут уоннорго хотторон кэлбит буолуо Оннук буолуоҕун сөп этэ. Онтон холобура утарыы утарсыы биэрдэ, тэҥҥэ туһунна. Ол аата иһин туора баар буолла. Ол иһин мин сүрдээҕин диэн үөрэхэн аабытым көрөммүн. Эркин холобура мин туох Исписиэлиис киһи хараҕынан көрөрбүнэн. Онон Итинтикэн отто кылгас үлэ буолбатах буоллаҕа дии уонна хандаҕаннаах уһун киһи доруобуйата бу. Оннук ба. Кылгас үлэ буолбатах. Бу онноор ханнык эрэ хыл аҥаарын иккардыгар маннык уларыйыы тахсыбытыттан ол иһин мин улахан үөрэ санаабыт. Ону мин дьоннорго инньэ эттэххэ дьоннор хоһуйаллар энин курдук. Оннук эбиттибит да мин бу. Соһуйа иттим. Метель метель дьыала метельгэ буолбатах. Дьыала сөптөөх хайысханан. Онтон метель метель кэлэрэ диэн это только дело времени. Бириэмэ ааһа түһүөн наада. Өссө даҕаны эдэрдэр буоллар. Эдэрдэр. Эдэрдэр оҕолор. Эми эпидем курдук тоҕухон сыллаахха төрөөбүт оҕолор. Оҕолор бары билигин хаамы. Урукку көлүөнэ тустууктар, оны тоҕухон сыллаахха төрөөбүт оҕолор тустууктара билин тустуук буолбуттара диэн отойатын. Эпте. Ол холобура урукку көлүөнэ алтыону сеттуону сылга тустубут дьоннор ол херии кэмигэр херии иннинэ кэннинэ биһону сылларга төрөөбүт били туох естественный выживаниены барбыт дьоннор уонна всю мощь советской медицины барытын бэйэлэри ылыммыт дьоннор. Холобура ол дьыссаат аҕаттан витамин Д, омега-3 иһэрдэ. Холобура билигин тоҕуһун сыллаах оҕолору биһиги сүрүн тустууктары биһиэхэ холбообуттарыгар ыйыталаһан көрдөххө олохторун тухары витамин испэтэх дьоннор. Туох да омеганы испэтэхтэр витамин. Бу киһи хантан клеточный потенциаллаах буолан тахсыа. Ону билигин восстановигын сылдьыбыт. Өссө сылынан туох эмэ уларыы тахсыахтаах биһиэхэ. Киһи курдук. Оннук эбитти. Николай Николаевичтан ыҥырыыбытын ылынан, биһигини манна көрсөн, кэпсэтиигэ үчүгэй баҕайдык киирбиккэр, кыттыбыккар барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна бу наһаа үчүгэй, дириҥ, толкуйдаах, сырдык баҕа санааларыҥ барыта олоххо киирэннэр, бу медицина көрүҥүн эн толкуйдаргын өйдүүр, өйүүр уонна таба туһанар дьон элбии турарыгар баҕарабын. Оннуттан ситиһиини, сайдыыны, өссө элбэх сахалыы саҥалаах быраас, эмчит элбии турдун диэн баҕарабын. Улахан махтал, эһиэхэ махтал.